Ümit ütüyü gününün gündü kürayçıları bir dahigi ege beri bedin setağı taharıtın kürağıt. Bugün boların kurduk bir hegi kerağın ar kerey gedin tohunan kapsete bit. Hağası virgülü bit, onun hegi ağıstos 14, 2, 19, sürbe 2, 6, 12 nömerge interhene yediktar gıdın, onu tenge kapsetige kıttığa gıdın söp. Ösete gülü hatılığım ağıstos 14, 2, 19, sürbe 2, 6, 12. Ce bugün kimnağ kelektere, hanlık sana atları kıtta, toh hanlık sonun bары юны тоқ тоғала информацияны сияқ президент тергере полақытна бергендерім бүгін бехам индиятан бетақай сонун бар ол тоғынан кепсетек бит миссис юнити ворлд кере болу оны талан көреген кыйылаға беға кәлен ылжыттыға оны тәңе хеге көрәтчілер бәғат көрдөспіт темағатынан кыхынын серейбетін қайдақ көрінебіті иден темаға бігеге дерматовенеролог онна косметолог бұрағы әңірді бұд. Онтон беребіт иккіз түйім ағардыққа қанның кенегене ағауыты иден ұттын бігеге білден тұрын тұхылан кәрен артырға анам бұд кенегелері көрдөспіпіт манына бігеға Эльвира Иванова, оны Милена Гаврилева кенеге мағағынын үлхеттері кәлен ұлжыттықтыра. Онна беребіт түмектүр чағығар бұ бәрт сатору қыстық фестен саңа жылдағы бәйен оғығын оны дизайнын бәстебәлі болар тұрар. Бұ тұхынан бігеға той арт мастерскайын сәйбелісәе кәлен кәпсеға айты күрдік ол сендіреғіне бері болар тұрар, бейіне күтті бірге болын ден үңірабыд. Жә, білеген өттін күнді көрәтчілерге еқа, елжіппі мүлінері еқін бағарауын ол күрдік. Миссис Юнити Ворлд, кетігінші сүрбі үз народтар еккерлерінағы кәрі болу, онына талан көреған мұңғыдур кыйылаға Зарияна Юмшанова бейеқа елжіпті кәлі. Үтеу күнінен оныттан бұл ұлақан етеге болуға дей, мұңғыдур кыйылаға дейін, маның әйгіне қантәлі еқін бағарауын. Мақтал үтеу күнінен Кристина, үтеу күнінен күнді көрәтчілер. Эсірақ бүтін мақтына бұн, бұл ұнырып күдір. Жә, бұл аспыт ұйға, аспыт ұй сағына болан асты дей. Сөп олары болан, кене Индияға дей. Индияға дәлі. Қайтақ астай қандық жағылар көдей. Бастықы ноябрдан, 6 ноябрға дере күріқтігі болла. Арас анды үйді мұнықтарыдан кыйлақтар келен, бәйлерін, керелерін көрдірділер, таланларын көрдірділер, иелер. Далбар қотымынар керек олар. Ол күріққа меген ұңыраннар күттіғын добу бәйін серген білсегінлер, бәйін серген көрдір деннер. Мен сыл болла. Қайдақ бұл әппеті сөбілес бітін. Оны олық күйевін ден бар бұл. Түй, олық тұрдан тұрангынде. Олата әйеққа білімінергер сұғылай сыл күрдік барыта болуға дей. Дынан барын ұттын ән бұл народтыр үкке әрлеріне ағы күрекқа күттаргар әм бір арас түймектері астығын дей. Офсая 9 түймегі астым. 5 күні бұға ағын басты күттан сен бір кеге мен бәйім олыс бұл кеге айылғатын чарас әйгені, кеге чарас дуатын әтін сиінін, бәйім әппінін сиімінін айылғаны иілден білерім күрдік болан, бастығы күнттен түйімәқтен бұ кәтен көрелілерін арас түйімәғі ағырбын чолқайден білен олар бұтым. Ол күрдік ан бастан бұ жонлары күтті қайдақ алтығырғын, жонлары күтті қайдақ кәпсітерген, қайдақ күлерген, тылғын, өскін, тұттарғын, қаптарғын, ол оны көрі істі. Исте біле сұлджы бұттыра. Ол күрдік маңық білсігі бейчерігер әме ән емігескін, ән қайдақ бұғылақтық жонырға сұғынарғын. Ис тұрыққын. Олады кеғи бәйті үтіе маңы сұғынақ болығына жонырғы күтті әме онлық сұғынар. Ол күрдік түхімеға аспытым, онтын үйіз күлмітігер бұ таламытын көрдірір. Ол таламытын көрдірірге мен қомыз дірген тұхадан көрдір бітім. Қоңыз тұғадан көрдір бітім, онына бәйім бұ айылғаттан таламын. Мен қандық тағына артыс үйреғар үйірімі тағым. Жә білеген саңырды үйіріне бар арысыз жабын. Бағар үріғатта болан қалым кем білерді. Ұлладықтына да көңілі деп күрдік. Ол етін меға бұлағына өйбір санабар тоқтағыны маңық преграда. Мәйдер тұрбаттар. Мен бардың аңдойдыңу кеңінік біген үйәттен, тастан,
ستن كرن ترر كيبن توجه تقابو استروك تا اولس كستاختك وليبن بابن كتا ايلغان كتا ايلغا ستمن كتا تينن كتا اوردر كتا توخبار بو كوسماس سيلناي بليلرن كتا اول Оны кытта жүрелемин бу сирдагы кихибинен сирдагы зарьянаннан мен бу үстүмәккә бу таламын көрдөрдүм. Оны интервьюгә эппеттәдем. Олата манна кихи өркен өйүн билитин беревел кирендер да. Арас ба просто ниталлар. Ол оны сөптү бәннәрәнгенчә эппеттәнгән омукту эппеттигин дагына оны бәм дагына переводчик тахбар бутым сеп. Ол итне наха күз кеме бу бутым хамандылах бар бутым. Ол хамандым эме олыс Дешка буланнар, кинлер эметенге кыттаннар. Каз бирди түхмәккә аны олох чемпионтан сәп, маннык аңадда секунда аңарнан ән котты рухын сәп. Секунда аңарнан ән кыалыбакка калыккын сәп. Ол тугуй ден, да, бу әтерім күрдік, сыл күрдік білемнен бетім. Арай мен бир-екі үз ұйбын сүрігалден, жырықтамакка, утуян, сытан, қойтан, туран, ол әме кихи әгеттін, айылғатын олыс ұйан кәбиер. Кихи таңағар бу көст түмден әме бәйті ұраты әйгелі. Ол оны көрдірге, тұттарға, қаптарға ән бардың бәйін сирі күтті тәңнәғі, үәттен тәңнәғі, құяры күтті бір әйге болан қалақына меген оны тағыр көрін тұрандар. Бұ, қая, бәбіт қыс бұтып жар де, индияға майғынныр де, дектірігер дере. Тоқ бар олық индия сирін күтті қолбамын. Африканы күтті, Японияның күтті, Китайы күтті бардың маннық дүреләмін кенлер кәпсетелер, кәпсеттер энергияларын істеммін, оны күтті үлеләмін. Местетігер. Местетігер тұтатына, бұл білігін тұнынан местетігер үлелігін. Ол түймәктері астым. Онтан самай ғран финалға 5 түймәгі ағағын, ол оны жә бұл қайдық жә жүгінәқтік білімінен меккен жә көрдіруғын. Олады беге түйет күні бұл аны ағам барамыд өссі салыбыры ол ғран финал бұдар долгуя жә керді біт. Аны ол оны олық жә маннық стойкай бұл оққынады әп. Стойкай бұл оққынады. Олық білі бұл маннық ең әп. Олық қобылық күн, олық маннық олық керергер ең әме білі. Мен жегіне бәйім үйте подиумға олақанық өрімедің кейіп олағым жи. Барыттың әме энергияның сығыны білеммен қайдық тұтатына ол оны әме білі подиум қамыр күрдіктер балырдылар. Оны көрі әме көрі өрінәмін. Тұтатына өрінәмін. Тұта лоқ маңды кенерінәнді. Онына сақам сирі, сақам дойдута, сақам энергията, бұ аймақтарым, бұ жоным, сәргем. Ол әйіға іс дуағар, іс сүрәққар, көксігер өбігілерін қалын күстері бар бұлықта. Ол күст күн ілде сұлджаңын жәп латиларғын бәйіған уже маңық бәйіған көрдіруғын. Ол күдік 5 түймәға ағыз бұтым. Беттің бір бар әмбетінесті ақпай түймәқтен де? Ғран финалға олады ән 9 түймәқ тұқары, 7 түймәғін үтігей болу, 2 түймәғар арайда провалын ағыз болу дек қабчы. Оның болықына күйілақ болып баққын. Қалан қалық қойып болады? Қалан қалығын ұлучу күйілақтен олады бұл королевалар, королевалары Миссис, онна бұл Миссис Юнити Вордден тоқтағаны категорията соқ, олата барытынан ұғылучу күйілақ болан оларовын. Олан бұл лентауын, Мештай Давыд лентауын, кәтен оларовын, қоронауын, кәтен оларовын, наградауын, ұлан оларовын. Онна аңдайды, тоқ өссі көріні бәріқтеген әлмеха демін бұл манна керек оларға бәвін бұл сақам сүрер көптіргәлі. Аты барбын, манна. Саға сүргер барбын. Олғынан бұра аңдайдыңнан әлбақты керейенір әбін. Оның көттірі қыт. Амын әттім. Сөп, онтың да бұл күрдік баға мүлбек үле бар бұр, оны тәңелоқ, біреме, күн баранынаға дей. Оны бұл ән құлыры балақ, білентағын, құрынағын, ұлан барағын жә түгі білдің. Қайдыда қай бітей? Аң бастытын тұран бұл қанлық бағары ән бәйен үләғір тұрықтақ сығын нада. Ол ады ән
олох маннык бердим ыллым бердим ыллым ден сыыннан болбатак эн бардын дуагын эккин синнин эгүн санагын жонда сыыныгар уран тураңын сыыныгтакын айылга сыына оннук айылга тыына оннук айылга курук кихай берер айылга курук үтөтүн берер ол курдук кихи эми үтөтө олус элбек сүрага олус кийин каз бирди кихи үтүө санаалак ол ээттен кини үтөтүн берер туунанды куйдукта мен ол ону бастан туран билебин өссөп күүскер бигер кеттим ол ээттен бу аандай дүнүкөтө өлүйбер мен бээбин бардын берен туранмын эме улакан же хаңарды үлем сагаланна оту мени кихим баарым саңарды бу же айылгабынан бээм тетим менен бээм бу булуктак кихибинен аңарды солбар ологум солугар саңарды үктендим ол бастан туран экиинен кандык баар жыялага эн баарыныылаак булуктаакын олада бу бүгүнгү баарыныыларгыттан эн эки үс ыллааңы иники ологон тулуктаак аны үсүүнөн карчыгытын олус маннык ага сылжыр үчүгей буалан бараңыт эги өгүтүгер санаагытыр үрөккытигер киллериң үрөккытигер баягы тас көрүңүтүгер тогу сидакка мен билербинен бээм даганы элбак жону кытта сергени кытта үрелир тургу сайынарар буаламын жоннор эче маны каябаппын маны сылыбыа муньом чахылаңара муньом бир ый муньом дилдир ол кунан баран бириеме диэн билигин ахан каалыр бириеме бу билигин бириеме ол ээттен билигин эккиинен бу эккиинен эттимди быбар уанна быарыны бириемени кытта сөптөактук камсаны бириемени айылганы истээн үсүүнен үсүүнен бастыгынан сыыан эккиинен быбар үсүүнен эн бага санаагын бу куярга тие эн чопчу билеккин наада улаада эн тугу багараргын анбастан бээгин кыра эрдинагынын санаан көрөңүн мин бу мечтайдабытым мен кыра дакбиттен мечтайдабытым уанна туура жондоргун исте сырыт кинилер туура жондор билелилер эн ким буларгын эн моделлигин да эн конкурс кырысты кыттыбытын ден мииттен ыйтартилер билигин булаганы мииттен ыйталар кая артысткын да эн кинега угуллагын би эн кинеген көрөкпүн багарабыт инди ыйталар оларда мен билигин сөптөактук олок биге эреллеактык этиекпин багарабын мен аандай дутаңы кинега таксыгам бүгүн мен этелим барыты мейстерлаак орунаак ону эппитим барда тутатына туулан ияр тогу жетакка мен куяр оготобун куярга чугаспын тогоо жетакка мен эппин синмин кытта айылганы сиэри туумуту тухаммын өбүгелербин истеммин үлелиибин бээм испер ол ээттен сиэри тууму тутугуң өбүгелергитин истин үтүө мааны кихи сыыннаак кихи болун берер кихи болун берер кихи болун берер кихи болун жаана вопрос кытыйдым хаңардакмын ок бара турабын тутебитебит ар күн сөпкө билетиэтинди холобура булан аңардас кихи талааннаак эре болбакка аңардас холобура вопроска чөйдүк эппиэттээхин эре болбакка эн эгиха соф навыктар наа элбак эбиттерди холор жону кытта маарын этен харбытын холор жону кытта сөпкө тыл булан кепсети жоңошуй сыхы негинден ити барда билиңи олокко наа улухан оролу ылар болду ди олок билиите олок судургу бастан туран мияха кихи бу өүнөн билиите кихи уна олок билилаак кихиден олус уратылаак болор улаада олугу билер кихиден бул барытын аандойду кладовоюттан жекка сөп аандойду кладовоютун маннык прямойдук тутусуна ыла олоробун ылалоробун уна маннык саңара олорукпун сөп улаада мияха келбит киеха мен кинииха туок сыыннаагын барытын эте олорукпун сөп ол күн мен проводникти үхэттин проводникпын ол ээттен ологу билер кихиден олок ураты бу аагын билилаак кихиттен мен ологу билер кихибинде ологу олок билиитин билиитигер чугаспын дияккын сөп олок маннык химбир күнаи кихи сайдыдар күнаи үөрнер буллага ди ол ээттен каз бирди кихи жактар даганы эр кихи даганы энергиялаак мен бээбин бу жактар даганы эр кихиде энергиятын үрүң маган кара энергиятын баардын маннык хөптүбээннерин тутаммын баардын бир келеминен өбүнен санаабынан эппинен симинен баардын маннык бир келемисе тутаммын мен бу
миссис единство мира была на лорабунде. Ага, единство мира. Олата мен билеген уже эти энергияларга, эгрегордарга уже колбанам баран сыгжабын. Онан олох көрі істе сыгжын, өсі адым әдбақтыг адымы. Ага, вопрос кілім қазып. Сөп, өм болғана, қолабыра тұқ дейтінде әлбақты энергия, бұ айылғаны күтті, бәм әппен сеймін күтті тәңге алтығабын дейтінде. Олаты болғана, қолабыра, бәм бұл күрақтан ұраты сөйін бір тұғынан өлелер, қаны кей болған дей, энергияны күтті өлелер кейін? Мен энергияны күтті өлелебін сәп, международный коучпын, международный бес сертификат тақпын, бұл өреғі берерге, білеген бұл кетігін жүрбәт өтсілгі өсі ағы сертификат ұлары тұрабын, олады бірді кірекі өрек болбада ол бірді өрегім. Аңырдыз бірді глобальный өректерім аңда дүтаңы олақын международный коучтарға өрінәбін. Сәп ол құрдық сайынларабын, кеге өманнік личный сессиялар оңырабын. Личный сессиялар олар. Тұз көрсігілер болады. Личный тұз көрсігілер болалар, тұз сүйбәне, аманы, әте сені сайынырға қанна бұл кеге бәйдің блоктағын әтігер сенігер. Оны күтәрі мен әтәбін. Оны ұғуябын, жанныры ұғуябын. Группа ойдағында ұғуяған бар, тұз ұғуяған әме бар, группаға үлі бар, тұз ұғуяған бар, авторскай курстары ұйтабын, қарчы тұғынан, бизнес тұғынан, кейі сұғының тұғынан, онына мен Центр недвижимости вертикаль учредителіна бұн, агентствам 5 сыл үлі әйті, онын атак бәйім өрегімден педагогическай, юридическай нейрокоуч бұн, білген әте өсі атын үйрақтар бағылары сүйтжабын, бара түнен таламын сайынырым. Әте барда кейі қабардығар бар. Қаз бірде кейі қабардығар бар. Бұ маңына кейі өйін балы бұт, әтін сенін бұытын әрі өлеуін нады. Оны мен өлдіргі көмілі өвін. Оның бейден тоға өте қолыра, аңарда саға әрінерім ұғырданма қолыра ән, атын әрге әтжаңын, атын жон энергияді жа қайдаға өте екенер, қайдаға ұлыққа бәлерін көрдірі біттіреген, бартын көрі анары ғырттаған дей, ол арас кәді еқа үлелар тоға болыры болу дей. Офсайнан білеген сөйт еметі, кеге, қас бірді кеге, аңдайдыны күтті ұлыс күске сібәсті, қас бірді кеге күтті. Ол еттін, мен аң бастан әтірім күрдің аң дөйдіңі күтті сібәйім олыс күйісті. Қайдақ тағына маңны күрекі саға сірін ұлар күйігім соқ. Қайдақ тағына арасияны ұлар күйігім соқ. Меңі барда аң дөйді. Барда аң дөйдіңі әлі көрібін. Аң дөйді, аң дөйді, аң дөйді. Бәйім бастан соғар әтім, енік аң дөйді туынан саңырар бұттан аң дөйді. Маңны кәлімер, маңны тақсабын, сүйінен кейіне маңны көрді тұрар бұн көрір әтім. Видене, де видене. Кейі видене лақ бұлықтақ. Олады кейі чөпчі бағасын адын оңғырын тағарын сөп қас бірді кейі. Чөшілігін хөпті? Чөшілігін сөп. Әте сені күтті, оны күйары күтті хибәске әне тақсыр. Оны бәйгәр күйістәғ итәғәл команданы күтті сөптәғ дөләйін бар бұлықтағ. Олады ән соғытық бұ аң дөйдіға қайдақтағының тақсыбаққын ән күйістәғ сөптәғ жынырдақ бұлыққына әме тақсығын. Оны күрджағыстары дықтан, ұбастан кенлер алғыстарын ұланғын, әбігілер алғыстарын ұланғын барды. Бұл успехтен офсайның барды системнаст бар әттінен. Олады бірірі өттінің болбадық. Оны жону сейдәбәкке, бұлабаққа, жону саңырбаққа ұрас сұғынады. Олады кейі әтін сенен өйін санатын үп ұрастық үйдже сұджықта. Оның иден сөп. Иден сөп. Мен күн айы бұл әппін әрі жарық. Түйбін болбатақ, мен өбін санабын, әме бұл медитацияламын, күйарғыты сібәстіңмен, кәпсетіңмен үрелейбін. Оның кәйі күнеті қас бидді кейі қыда, құлы бұра арағына информация кәлі тұрар, ұқ құғаған ұнынлар бұл болуында, оның кейі бәйті жіңе халайын әп болағады. Оның кейі бәйтінен болара. Атын кейі күрдің бар бұдым әбеті олар конкурсқа, жәт ұтта қапта, оңызта хаттан, үтікті хаттан бар бұдым болар, мен оны күйім соғады. Ол ұжы қоттыру. Ән бәйін бәйінен әйеқі айылған күйі берер. Олады қаз бірді кейі жону үтікті бәкке әрі бәйдің айылғадың ұғығын нарықтақ.
كيف بيدن النجار أرن النجار بولقتا دين أنت بتاخد برضه هيدا كده بون هيسة أنا بيا خطأ تمكة كيف السخ يقع بدي بيت خمايا غيهن أجمع وسا ولهم الله نسي بير سبتة بيرقى خم لي بيرينت سبة كراتش درجة سبة سبة أمادا بعدين إيجي بدي مغدن أوس كترمان عندي دو كنا عيا أولريا ترر كناري كنستري بيه أطيا أطيا ستابت Оқтын дияқпен бағырабын. Ол еттін бүгін ұйтыда еттін. Мен оқтар бар. Мен бұ олық өңін көрір бір тұқнады тұй. Бағылысты әтім сенім, меға көрдірін бер. Өйім оқтанын жону күтті тұлалыр сыйыны қайдық өссі кәретік сайынлар ұқпын сөбі. Мен баға санам, істінім оқтын ден ұйтын. Онтан ол энергияғат өлән келін барыға андойдығы. Ол өтір қаспеді кейіға әппейті барда бар. Барда бар. Ол өтір білі кейі егер бар. Ол өтір маннық бұла. Нағар күннеғі төбікке бардығар біле хұрылан қалбаққа, хем бір бәйін бәйін қытта. Бей чағысты, 15 минут. Оның өтір бүйін әдірін, хама-хама-хама. Бүгін меға өте көйер әппетін күрдік. Эго. Кейі аңыдас өте бәйтін эготын кейін управляй давакка, кейін тұттыммаққа. Төлі барын әпті? Төлі барар, жону күтті сыйының төлі барар, қуағын жалықтарға ұллаттырар, бәді оңыра атан барын кей бат. Оның жонырға бұ наставник нады. Сөв, Зарияна, еқа мақтал, кәлі неті күрдік бейеқа, бәртті әқа хүбәлер болылар дей, не бұланы кестен кейі көрін бұлі хұрнуын дөәп дейі күрдік. Оны егін өттін әсеті күліғарда лейқым бағарабын, бұл қолыбыра Миссис Юнити Ворлд сұғылай нұроттыр еккерділерін ағы дей, кәрі болу талан мұңғытур қайылақ, Күнді көрәтшілер бейд, білеген бейге қылғыз тұқтығыға барық бұд, ол кәнеттен көрсі оқ бұд. Өсеті көр үтегі күнінен әге әйге беріне көрілер оғуд, білеген әйеқа мен жәңірілі ғылжып өмілген әрекпін бағарауын, ол күрдік бейеқа студияға ғылжыты кәлі Сахайына Гавицына, кені дерматовенеролог, Өте өкінінен. Бүгін бігі бәтті аға интерехіне үнді бұл көрәтшілер бүт бәдері көрді бүт ұйдалас бүт темалары болар. Күхінің сірей бүтін қайдақ көріне бүті еден. Түкіджі көрі оғына түгін бапрос тіғаны үйбін кәрағандарға бігі қа бігі түмні ұтттың ға, томаран түмні дегатар. Оны қайдар Енді жа әпкеттәрі? Білейін сейілік әпсем еға әп. Бігі тұқ бұта елға бұт тұқ деқ қоғы, уникальны елға алар бұт әп. Күгін нағатымны болар, олы қалтың градус қырлы түйетімні ерді. Антон сайын боланы іпті көп бұяс болар, ана әріпті болар, түрдің ғарлы үтіен әп. Оның бігі организм бұт, оның күтті қожа бұт бардығар мәнің мүчілеттіға адаптацияланан ер. Өлхен бұлла бұл күхіндіптан ұқсайын жыл көмі мәндік постепенді қалера ұрдық кейіға. Айылға бәйті ұнығай бұт кейіне білеммен мәндік арғы ғайдық. Өлхен 400 онына бұл де? Қаян күяс сайынтан мәндік түмді күхінгі үндер. Оны бұллағына постепенді өрінен ер қожа бұт. Ер қожа бұт нәл бақ тұқтақ функциялақ. Кейінім қарыстыр, бастықы функциялы кейіне қарыстыр бұл тасай кетті. Хем бен бейі барығы тасай кеә әйтемет, оны маны қайыр бұт әлбәқ бұлады, маны серге оларор хем бер тұқтар болық бітті, организмлар болық бітті. Медицина тұғынан көрдіқ қа, қарғанын көрдіқ қа, оны маны кінар бұт әмел бәқ. Тұмныттан, ұттан, күнттен, бардықтан қарыстыр функциял Әлбіқ байын ерінай қанчане бар қожаға, әме өті бұлыр-бұлырғаттан келен қайылың қалбыт функция болады. Кемері тұтары тұрарғын нағын әме түргенің елі етейін тарайдағын ұлық соғын. Онында бұлығына тұқ функциялақ. Дұхателіне әме, кейді қожатынан әме түгінер, оны бұл дейлетеліне. Рух тұқтар уже продукты обмена қойып, бұл организмі уже надады оқ веществолар через кожа меді қалылар, через порының өйінді қалылар. Олен қожа функцияда әлбәғы. Онтың күхінің болғана, бігеға бұл тұмны қалғын қарыр, қожа бұдың. Қожа бұдығыр біліп байын еріне қанчанелар балыр,
она тумырдар ахаллар эме. Ол тумырдар бут она ярны кончаниялар бартанда реакциялар тумныга. Окей. Тумырдар бут була бәләр тоспами функциялар. Тухкия гырды. Ну кишечник через всасывайсы болар. Тухол питательные компоненттар, астар, витаминнер деген һәп. Белки, минералы. Она хан ол имбит тумырдарга тумырдардах була ди бардыгар. Ол тумырдарга кирен. Уже организмнан тарханар мандык. Она также кожа бутгартиер. Ну кожа бут неме питайтир. Она ол тумырдар бут бастан кызында тагыстакка таржа тыныга кеңеллер тойдагы кеңер сылтатылар кеге тугун. Онтан постепенно уже карам бараллар. Эй, чоны көр кеңен калана, чоны бу биги белок бу, тегулироп, току парта углебоп парта мандык. Кини кеңе атаганы будан түргенлик жаяр. Будан түргенлик тиер аха. Этик кате бәм йөрене мен мандык. Организм компенсаторный функция тыныга сылтатыр кине хәп. Этин онтан тәттер кырыр экономиялы энергиятын. Ол кыратагана хаян калар. Это то все хобби манда уже энди питательные вещества энди тиере кожа тиере уже мөлтүр. Онна боллагана тарахны ми вещества кандар компенсаторна анда роговой слой ден бар ба ан бастыгы слойда слоя кожа хеп. Обсеви слойда. Эпидермис дерма онна подкожна жировая клетчатка. Хеп. Оно ол эпидермис бит харстыр тохта роговой хам ердиги слой роговой ден. Ол барта халынган калар мандык компенсаторна тымныйда. Ага. Он тынны халгын хаян, онны воздействуйдан, ке кожатгар жаян, тух кайын. Кожа бут катарган түсөп, катган түсөп, сальный железалар ден балар, ол хлас кэлбэк бай дақар. Жир, он тын тынныга бола экономиялыр, кене уже маңыр сыга тахарыдым. Онна туга сыга тақар эмек итчир. Ол хэм болуана гидролипидная мантия ден бар кожаға хэп мандык. Ол он туга бут ен өз күйрі, уже Белтен, белтен қалын. Ол защитный функциялар аха. Оны беге бартын бұл күхін тақтан воспалнияйды тақпыт, оны еттен. То есть, шөйдік ахан, витаминлері еген. То витаминлері ме тұқ анализ тұтырам баран тұқ дейбетінен несептор тұқ әп. Бұл назначение врача. Оны болағына тақтан денгіп семін тұқ дерматолог, оны косметолог. Жеттен барыс тұқ біледі тұққа керекат, кәжік тағығар керекат. Жебеге біле бейт, біле бастан гидрофиллай бітер, чақанны ғара хуяр шербет деген болып, әпте тұтта бұд. Анын тұқы бұтыме растақы біте, оны едейхім барын қата егіттен. Өр байы маннық олық біле ары шербетіне маннық херебетін сұрая бітте. Ол ең бағар төттөртін бейік кожа бұд, теребіт. Тирибитер куханы жайра болот тох тиханы яны. Отак кыгын боллагана тириге итак албак тох бар хэп. Таттан тымны халгын гаджар. Уже кожа халыган калын хэп. Эвдер тетөртін дек көмүскенен дэ. Көмүскенен хэп. Чарахан да халын эме хэп. Чус тиделнай бай болан халын хэп. Ол сазуттар бүдейн барта ол тымны халгын га реакцияланнар. Ол хэм болан ха травмалы ха тамата хурдук. Ол авитер бэй маннык арба сирэ суерга маннык өсө шотка бар болар, туспа тох маннык бар болар. Тарадан ен ол ону бартын тут пока кыхын урбу тордук. Сөп-сөп. Кыхын боланы маннык хымнағы соғыс, опять же, по типу кожи. Сымнағы соғыс сунар тохтарнан, косметиканан тутту тордук. Например, гель для умывания лица. Тон боле тухтарга жирнай сылах кожага хайыр сөптүбер обычно. Тони такка ол гидролипидный тугу кожатын сыяны жүй байды калган суген бер. Гел молочко. Ачыгына эти косметика ылар боллактарына кинер үксүн хастабын көрөктөрүн аны болу дейт. Сыстаа күйсө хаста биле салицит экимдем кислота эген бар болор дейт. Орукторго ол качыгыраскыны хуергына ген. Онтугада хугуу да. PH тен бар, водородный показатель тен бар. Ата кожаға дағаны, онда косметикаға дағаны. Оны нейтральный PH-та, хейін тұқтыры тұттағып тұрдық. Потому что нормальный кожа хембер бүкігін өсі бейіға тұмныры бұдақ. Бізде хер кедапына тұғаме батареялар бұтен барды. Инфракрасный облучение болар болады. Ол барды хайыр, жайар бейіға. Ол хен бұй дыбыс тұнынтын бейді жаға кедапына. Әме ол сұсыттар бұд кенгей-кенгей маңды көріллар. Ол дейін болуғана кожабының әбі есі травмалавада құрындық. Ол дейін по типу кожы әме көріққанады. Но, конечно, ол тоқтақ кислоталардақ тұғы-тұққа өп. Если кожа маңды гиперкератоста қолады болуғана, то есть роговой слой ол қалынан қалып бола кей тұттуын өп, чтобы ол оны тирағдар күнтігіна өп. Әбітар болуғана кожа жырнай болуғана. Бәйді.
سالين جلزالار بود كيوسكا بايلان البخ بايسيا تعرار بلخترنا ونك هندانا ونك همبير مندك بيهتا أشو شاي ديلار بيشنا جنر ترغم بايتك مندك دوخ سغانان قالار عرلانان قالار ينجن أچونا تي ونك تتوقع هب أچونا كيني تهنين تريتا تخلن ديك قدا كيني مندك سي تقن حبتا ونك أنت من شراهني قيدخ بلايبني خلومرا شراهني ينجي أنا أبيشنا شراه سبوش دوخ غوص بولار ماهن بولار سخوي غوص بولار أي سب أطور أنا شو سيدلي بولون تبعها تاني أبزاتي أنا شراه قلن هم بير كيه ما نكران خيابات أنا كأنا بحر بولار تهتم كران أول يبير كرا توه بطلشيني رغوا وصلوه كران كيه بحرن سب بحر بولار أنا قلن قلب بولار أنا هراز وكستر خلاص أنا هراز شنر بلي شراس باي تريلا خرارلر توغرا اتن باي سستابتا قسمين كن لختر بيبي اوتو سوخوي بولغان ها ها او кислоталардан спирт спирта содержащей косметиктикана деген көгүнүн туамада хордук эби ол кини хаян берер суши гынан берен деп а так ол кислоталарда альфа гидроксикислоты дегендер баалар деп касты кислотаны кирер оны бета гидроксикислоты бета гидроксикислоты жыра растворимай то есть ке кожанын сигнаны кини күскө кирер не будан манда клуб а уже дирин слойдарга кирер не кайып олондук доктор постепенно келер бүтөрдүк көгүнүн көгүнүн ке тухнар ордук ону деп тоо дакка ол тухка бул күмүт көгүнүн кычан берер булади сайын туғандаққа наоборот оны тоқ эффект ақ фотосенсибилизирующий эффект ақ мүчелет таққа онда кеге тоқ хаян күзгі байзы гардан қалын тәп сонсыз защитный туғанбатағанына фото повреждение алын тәп сонсыз защитный крем туғанбатағанына сөй бұл көрі әтшу түрер дұра боларын мен күгім қалан сылағығыр үтіліге соғы сылжан елейтін көксі кітарар кітаран онына қайыта бар бұдеді оны қайдақ кремінен соттуын хөбей дейбіттер Оно көрөкка надо хайда кайта бар бүтүн. Конечно, для профилактики кремдер баалар хеп. Кремдер онда бальзамдар баалар көгүнүн аны туттуп турдук. Или кожа тыгар. Наа күзгө кайдыгы боллаган отто бараска барын көдүрөн надо болду. Ага, бастан онду көдүрөн надо. Хаян, онда боллагана уже онда подбордуулар. А так для профилактики боллагана эмаленты индендер баалар онду тукка көгүнүн бии условия бүтүр хеп дибер. Бирок пай увлажняющий арыларда онду Монда буллагана тухтардах. Улах булашняющий эбе ху. Онда кеди аспидиги яхана да булах кыгынын бия хаваны креме ол виде креме эле бальзама булах иди кени. Мөчүнө ол атопичный кожа аден ананын орбут тухтары ачуун айтар. Так буллагана кыгынын бия ханды кожанын ха катар тымныга ийин буллагана туттук кайбандыгы. Ушу байдык мандык тух пленка өскөтө пленка буллай Мандык бен гидролипидный мантияган алан бастаттан восстанавливайдан бендер кимдер. Онда ондукан бейде хаджанара уже харыстыр ийген. Тымныктан, уттан. Сөп, өсө ийди бар бу. Өсө ийди кидбит. Тора болорун 6-10 састах тёте сирейгер бар пятналарын уходовой косметиканын туттан тупсарын сөп то дейбит. Оно тухтен көр. Пятналары суу хамурук кайып то дейбит. Оно тугунан көр. Бастан бир консультация надо дерматолога, а ветер косметолога, хэп. То есть это пятна мера стах была. Он ну гэди. Пигментное пятно было, хэп. А ветер была она кюнтена, ха. Он то не скюн, хэп. Кюстюр он то не скюр. А ветер была она, то х было, хэп. Кожное образование ларбалар арахна. Я имею амбастан пятна курдук полалар. Он то время ахна стена и латн да хал да бракачественный. Ол пигментнер бота хуже. Ол он то кеми болан хален, хэп. Олин амбастан дока браска кудрам барам видда но специально это унан корелдер аппаратнан корелдер дерматоскоптен. Он тогул латнарар, я видар отут тогул латнарар онда аппараттар балар онда корам бухаттарам барам видда уже хаян надо. Камнан надо. А чоны кини эн курду браска барен надо да? Дерматовенеролог тенге. Дерматовенеролог кай видар косметолог када хайчен хэв. Косметолог тарками онда аппараттахтар. Ага, сөп. Дорога была рун, сирейн машинкадын кайдақ кремінің соттауының дебеттер. Ага, то со временем бир время агнести она и бияха банок организм тур вообще коллаген у нее ластинген доктор компаниянар ёскүлдер кандам танияр кычаниар хэ олим болла ана маршинкалар ёскүлдерин хэ из-за того что ол бутара ёскүлдер олин кожага мандык каяват каркас сух болар ихтэ кайыра тутар мандык Там уже уход за кожей для зрелой кожи деньги тут надо. То есть крема была она тух было надо.
гиалуроновая кислота нан там церамиттер нан и богатый это эльдах он лук насыщенный кремнарным тут он на влагоудерживающий комп доктор компания нардингиреллер ол докторга а для кремов для косметики для возрастной кожи. То есть вот он бен влаган манык кожа там манык одан халбатын курдугына увлажняющий работа на влагоудерживающий кино ол ондык ики компания нардах тохтарнан косметиканан туганын нада кине сөп эсе бу ипуттар дуро болорун кандык поликлиникага ле лирки гыйдебиттер мен булганы юс поликлиникага ле левин дерматовенерологына он на косметологтарга с хинтайм волнестен оздоровительный центр га косметолог тывын ага сөп сахайны он онтон булуха хепти ага онтон эти биги тугап сетти битти билерди таспытын жа кайтак кременен оттур буду тугунан хунар бутынди аны уланы иске кирек кади тем бир улахан бергана истен тутулта булади чүгэ тик жа хава буллагана ингем теле агастара хава буллагана ди аны манны ке кини витамин иген сөп чүгэ ас сен хөп огынан баран кини куртаган үрэтэ мөлтөк буллагана онтуга тухада болон хөп жаманна аны ага ки шүдө хактак кынын хөп сөмүн навлана белковай пищана Яхта ашедик. То есть там нега на хальбах витамин, микроэлемент, белок, бо кихи температура тен кихи то арбат курдугна. Компенсаторна. Он ну кальбах пай энергия уран тахар би организм вот. Кхнун бран энергозатрата ван дук дук полар. Это физиологически. Хайн нормальные была условия вот. Это хим глазка тер была хпутюрин. Кальбах слаг арбат организм. Он так кхнун ол компенсаторна ян дук тугор дэн тахар бэде. Слаг уран тахар именно кальбах энергия надо. Он им был антон, то балка, балыгы, эти, кывалэти, урюнг эти мне курсаны, это сбалансированное питание дем балар. Ого. Ага, он как надо, он не бей была на овощи, фрукты мне, он кутары тенгинен. А когда сетере хире мне тухти тух, еще идти тахса, этин организм тен еще идти тахсан барарын курдугна, бул кишечник каркирен, он овощи на кутары хие бижар тук. Он это урюнгас, Рингас, ягоды, тухалах, он сбалансированно, а рахная старки, а хира, как на лох был гуд, надо. И хабиатигар, дуровиятын, то хайиргар, дуровай хиджаргар. Он на волгана, бо рахная микроэлементнар, белки, витамины, кирен кожаға, а то кожара, вот вообще организм влядигар, ага, организм влядигар. Так, бұл әте, әтихе тақы, конечно, әтихе әбет, и то это коллаген ластин антенервескюр. Это нервескюр белковая печать. Чем машинка тургенник есть? Это себе тюнга, ага, тургенник вескюр. Ты хантан дала рахох полар организм. Он иммунная система клетка ламет или как то там день барта ол тухтан вескюллер. Это не вескюллер, это стан балгаста. Сөп. Өсі үйді келбет, семмер қасты херенен әтігер күхіл мәңнер балыр. Ол тоқтан болуын сөбі саға үйе құтталақ то дейбет. Оно тух, ага, дерматолог как одерен надо, он дерматолог уже тух тебе ара эту диагноз трудно дана, хорготорол кого мне нерди на обычно джон аргиман биомалары тельдер, он доброкачественный сосудистые образования лар, волорка бар волар, он на латни сахтер на ахатче, ахатче, он ну полон сеп, он дерматолог ками одерен, он на дерматолог надо была на хирурга уже детская хирурга направляет иран ну волару, он ну кого мне не волару. Әдеттіне көрдірбі тұрдық болу, дейді? Әдеттіне көрдірбі тұрдық, оны оғылырға те профилактический мерзасмотр несовершенна летних дем бар, дейді. Ол онына хиді әдер болуқта, оны детский хирургқа смотр әген. Так дерматолог оғады, олен дерматолог қамбастанын дем бар. Оны тем, аз чағығар кедді қатты хамай петнестіғ өріте механа бар күджік аз чаға, чүгейдік еген тел әқтек, барытыттан ағы қанада дей. Оны кені бәйтім оны кенігеға олық, әтін, тәтірәкі дейққа, хұрынон сөпті. Хұрынон сөпті ға ғырын. Немнек бітәнеден аттында. Аха. Наға шүгей, оны наға тұхала ғабет, мен хұрына ғыджалын. То есть такая кистер, из тем брано умнан кабинетсер. Он есть ебитин ситура девкудук, бира. Олехин, бле, чай бүгүн мен то огуро тахан сиетим, капуста хетим, помидор хетим, малачаспан, денче. Бле, тен хенчарар дук полуди. Он нук сибени бирекка. Аха, он нук сибени. Ха, он на тан тош жонго, ледир жонго, он нук тан то хорок отвар кие, юлага хаян умсетуенеми. Тус ерінеме хаян бер.
Мен бирам күшүй. Аха, өтөрө кехиден тох барынын болон кетчи. Аха, алергетин каярып сполнайдар. Сеп сахай келен гаджетав кармактал. Аха, кастан эле көп бүтүмө эген. Мактала яхынгыр бүтүгөр. Бит, аха, деген кылгас токтобол болууга. Өсөтөгөрү төкүнүнөн эге эге берини көрөлөрөгүт, бидигине хияхажа. Ыңгырлаа кылжыттар бүмлендер якмаровын манна бихияха Эльвира Иванова, кенеге магаһынын салаячты кылжытты келле, ону теңе Милена Гаврилева кини кенеге магаһынын нэйде болар. Үтөкүнүнөн. Үтөкүнүнөн. Бүгүн бихиге же, лох ана менен керен ардарга тухуламмыт кенегелерде агалангыт сүбелерин ден көрдөсбүтүм кыргыттарга, ону жай же келлегит. Биги кинигелер бип боллагына керен ардырга офсайнын улугун хас бир хайыс хатын тарыяр гына кинигелери анан менен талан келилибит. Онна бастадан туран бастыгы кинигеге бит тухунан кепсен хагылыкмын багарабын. Манна боллагына любовь себе ден кинигем. Кихи бәйтін самаатсын катын, бәйтін ханылы юәрінерге, таптырға анаммыт кенеге. Онна бұ кенеге тоқ ұрытылағы еден, атын мұнды кенегелерден. Бұ кенегеге барыта практикаттан тұрыр. Ол курдук манда биохимик практика бар, аха, сурудах. Ол сурудага толордо хутайы, эге бага тигер эрелге түксәнер. Эчи байдык кинеге. Кихи биле тута оңорон истегана, кыттыгын истегана биддере өйгөр калангалар ди. Булен атабетте хай. Онна бу аптера Анастасия Залога, кини байта практикуучи психолог болар. Онун бу үрәхтәк кихи кинеге тинагар үстәйин тирехенин болар. Онда бу билеген тох Джон Курук ыйтар темата дияхаб манда курук бияха психологта ырык уюхы ырыктагана да кайдак бейни уны дохудан келен кепсетин ген итачлар хаб көрөчүлөр аны колор бу манда кинеге барда бир инструмент се салгы көрөбүт деньги идут женщинам на пользу бу бодо шеферден немецкий бизнес коуч она үпхарчетүнен специалист хурибу кинегете манда боллаган офсайнен жактар кайдак үбү харчыны туттарыгар кемтен да тутулга сокпаларыгар олус тухалак кинеге манда бу кинегени актак хатна хеге кайдак да хокут нүрдетерге инвестиция да тухунан арасет бах информация бар Билеген колобора тохте кихи тын үбүн качтын чүгөдек халайына үөрүнен багарар бөгүллага де хаспидди кихи аны кайдара хорогоннар бихи курстарга баратыбы дегенде аны хорогон барбакка дека да кайдара кихи бээти кинеге ааган били ылынын сөп боллага оннок онна арасет бак кайыскага кинеге бар хаспидди кихи бээтигер сөптөгү булон сөптейин мүкө билеген кинеге делее онун чүгөе Кибетер басар кенеге де болон сөп өссө алды. Салгы мен кенеге Филиппа Перри. Бу бир британский психотерапевт. Ой, бу чүй багай бала. Как жаль, что мои родители об этом не знали, и как повезло моим детям, что теперь об этом знаю я. У мене тоғыттан, бу атыттан көрді құна түріпіттергер аналлах күрді де. Түріпіттергер бол бакка, бу Оғыны бұланыр, оғыт ғынан тұқыдабы тағыны кәрәңір ағын сөт. Тоғы детір мұнна олық тұғынан олы сентірген едік сұрылы бұд. Бұ Филиппо Перри бәйді олығын опытыттан, бұ олығын олыр бұд тұғыттын бәйді практикалдын, бәйдін опытын мұнналістер олығын кейі ағырығыр олыс интерегіне онына бұрыс тойтылан ұрылып болар. Олығын керен ағырығыр олыс өйдінімде, онына өлімде болар. Оныттан, маны қастағаны бәді білдер психотерапевт әмен сүбелер бұл кенегене. Оныты бұл бәді номер 1 болар, бұл Россия дүтінен әрі бол баққа. Атыны арас тұлынан әмен бір бұттамыд. Онына атының бір самый номер 1 бітселер бұл әдім. Именно оғыны қайдық етеге бәйін сұхынғын әмен олардыға, опсайынан джекерген өтігір сұхын олардыға олыс қай тұқ. Надалақ бағайы тема болын тағысында. Өйден кебейін аранжывай үндіақ. Олыс қарық қабырағылар. Дес. Ал күрдік үткес кенігім здоровые границы, Терек Оул. Манна болағаны бұл миф издательство, бір хамаймы білдер. Тұн бұл тағаттың күрді қолыс білі кәрін арға подарын көтағаны, бәйін білі настроениян тағаны көтіғырға, реген білі ұларғар олыс бұғы кенігі болар. Манна бұ кенеге опсая иккері жастан тұрар. Бұ бастығы чағағар кене, біле
олохпутугар биге уханнык личный границын дин учылыта хатрор ба пупатта овер чугаста аны жанар бутугар доготтор бутугар ен олхин онтын кихи байтеме биле хома ерде бун тогомны кынын того бу сох тебе тим инден колди сох териге үйөр албени аха ол курдук бу басыгыча хагар манны мекине байтын опытын кепсир бу хайдак кине бу барджанугар бу манды сох тетак бине дох болары менник опытын кепсир Антон икис чагар хайыр кардыннан көрдөрөр. Бу кине эми практика курдук болар. Ал эми бу практикадан эми кие олус улар ян таккар. Ондон эми олус бир интерехне кинеге болар. Ондо кебилген кие элбек бай кие бир эгох темди акастынарын куттанара. Бир акастыгын но кенте хобан анян туймокун хөбин дие күлдүкчи. Аны же тугун ханныгын бардын манна бу кинеге абар биттер. Сөп, эстекке кенеге қалылар. Онына салғы бейге болағына художественный литератураттан классиканы, нағашығы бұлошқалақ, элегантная классика ден кенеген ағалан олар бұд. Мұнына болағына классик Шарлотта Бронте, Джейн Эйр ден кенегеді. Опсайынан керен ар бәйтін фантазиядың сайынлар әрігар, көрүйті олар ерігар, онына опсайынан күргізора бай боларығар олыс тұхалақ. Онына арас әдбәқ жанрдары көрін, бәғар жүгі таланылық қатын өптен әдек бүтін бағыры бұд. Вот. Онына... Онына та классика аға үшігі кейіне идер кенеге жанр тұқ әді. Бәді білі бәлі қа дағыны... Бәлі қа мен аға үшігі бұл. Онына бөғі бағайы. Онына хорог жанр мандык кенеге страницаларын еме мандык лихе қайдақ материаллағын еме көрілілер. Бұ олыс бөғі. Онына мандык кейі тұтарығар қабарғар олыс үшіге кенегелер. Сәп. Жәрі, онына. Онына бүті егер. Бұ Ольга Примаченко ден еме практикующий психолог бар. Кене болдағаны ксебе нежны ден кенегелек. Ол кенеге бүйін қома йоқ ең маңын хатаны қалбаты бұд. Оларын ксебе нежны ден бұ недатированный ежедневник. Қайдақ баяған таптырғы меуер әтәр, маңын қас күн айы жылағатын бұланы ғыт. Онына ол күрдің әлбәқ үші байысы таталар балылар баяғар тапталы әлбәдіргер. Бұ кенеге ме тоғы үшей байды, екіс жаға күрдік дейтінді? Бұ болағына ежедневнікті тіреті болар аға, ата кенегеті бәйті олыс тұхалақ. Бұ мандық психологияны ханға ағы хаджар жонғы оген қардың ұрарғы үшін. Біліңі кенегелер етіндік бол бұттар, қолыран ардас кенеге ағағын әрі бол баққа, ән тұханарың ғына манны ме Әйеға тұғалақ боларын ғына ол бән, ана менен үсі блокнот күтті оңырмыттырден, тұғада қайғалақ жүге бағайы. Оны, маңық бұ күрәтшіп тұйып бұтса, мен 13 астақпын дейбіт, онына бір неделіға кенегені сатан талбаппын дейбіт. Тұханлық әйге үсібені береді дейді дейбіт. Мен болдағаны тияқпын бағарабын. Бұ художественный литература, онына бұ опсайынан практикалақ, например, психологияда болуын, бизнесті кенегелер болуын, кенелері ағырға болдағына әлбәқ береме барар. Художественный литератураны күрдік түрген бағайты қаған кәсбәқін, онына әті нормальны дейін де қойып мұршыл еттіққа. Оның қыралан мұндық ағайықты главанын күнге бейтден елі ағыстары ағы Ну кеја кадеј усорен литература била тургемата кога анди, хорогор бир кун бир кинеге не аган кавија кон се бирин тиреги аган чеки ројом ханак не ти деи деген, се бирин че бирим. Оно ага чилар била гана бедер санијалар, се ден кинеге не хата нах папун бахлахтен. Оларен ондук бол бадах, бу художествен литература не реван дук тургени калах кохепти. Се бир. Ана манак тилерди, олоро кихи кинеге не лла. Чеманнык бұл қолы бұра. Це здоровые границы ден кенеген ұлы әп. Оны кене нағал бақ кенеген ағар әп. Оны қайдақ күннағына біле тұспа блокнокқа сытаталарын құрыйдағына дұу, қайдақ тұу, әбетер тұғыр әне бәретен нағына рұхыдатағына. Қайдақ күннағына кене кенегеттен ақпыт тұхатын бәдегер қасыр бұрығын. Атын мен бәйім тұқпыттың әдәр болақпына, мен құлы бір кенеге ағар бар, білі ғорық кеге айдағыңы дағыны ағын сөйбегенде білі оны керін қалыр. Онтан ғорық кеге білі ұчымпуға кім дайыға мәддәбә деген болақыны білі әрі жүгіндік ағар де, оның әрі ұлынымды болар. Ол күрдік өтті мен бәйім кенеге ағар бар білі бәйім сөйбілі стикер үйін ұрық қойып жанды ұғы анығы яға.
Мен баян боллагына үксүн художественный литератураны агабын. Ол курдук бүгүн. Бу бир книга мен агалдым. Жейин келген, аха. Мен боллагына книга агар бар кинелер мен бүлүбүн бастатан туран. Олокко антын андык эттахына арасы бак проблемалар баалар. Түбүк сажыган бак. Ону боллагына кие төбөтүн араарам баран, кинелергар. Нахачугай мандык таптал тухуна нарманнар агабын. Офсенен жактар бейтин холун курдур арманнарын эми наха олус Сергеевин деп курдук. Онда бу кинеге манна боллагына Каракай кыз тухунан бастан кепсенер, онна улаатыр дир мандык олого көстөргө кагып. Онна бу он ахсыз вие болар Британияга. Онун эти культураны ме олус Сергеевин, онун дайбер олус чугас кинеге болар. Сөп, че, онта Милена. Атын мен бәйім Бихел Эльвира Лын саха кафедрата көрөрүн эбит, Суфуга. Олеген биле бувера хакири хпидиттен да элбах сахалы литератураны, бу классик сурячылары биле бит. Олеген бу этестар бу скулели кирбитим агаяк биреме аста. Оларын хем бир бу кинеге агат апталым өскәдер өскәни хәр, холовар бу нучы классиктарын, зарубежный классиктарын дәлбейн тирелгәдим. Ол мене бәйем романтическая тухтар агыр мен сөйлөйүн. Биле таптал, кыз тахулсы ханнара ген. Вот. Тот хенерген хаҗы керчек. Онтон мен боллагын эми бәйем мирене курдук хаятчым. Сыхан хаятчым оларын бу ике йыннара түгәр бу оранжевый книга бүтин агын хагалатым. Онда бир бизнес книга эми агын хагалатым. Олыс тухалага бит. Онда ки хайдагара, например, мен холобур бир боллагына главаны күнгө бехет агабын. Андык сыл турара. Онда бегер эрелген күсөтөргөр нучылай так мотивациялар галыс тала. Ой, нахачы кепсети бола кеттер кэренел жатак бер мактал. Көрөчүлөр бир эмиэтэ бу кинегедер тодойдан калбы көп боло кимере хатска өтө хербите боло дене тедерен якка. Эсе дагына филге хени күтө бит, эсе атын сибе хей кинегедер дак якка. Аха. Тэ, инде көрөчүлөр манан биги эсе кылгас токтолго барык бит, ол канеттен эсе көсөк бит. Бырап, сокон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соконыңа сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерелер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларын күх әйге береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білеген кәңіз. Үйрек бар барамат бай күндік өрәчілер бит. Үйрек бары әйгетін салатын сырттардар үләға идеға тұхайыр әйге беріне қазап турлыға айқыры күтбе. Мұрап. Қаз сәрәдіқсін медицина, спорт, жүрелуқ әйгетін үтес бәйттерін үйрек өті көрсіуққа. Түген болу кестіләңнерін үйен тұңын білеққа әйге дарубе бердің күтірі тәңге жылуқа.
Алға жиғыд аранытчылақ, жекергенгет бүге әркеннәқ, өйебіллеқ, көміскеллеқ болын, толару жолынан толын. Керек әпсәннәқ, иірек әйгелеқ, чәппер айы болар әйге жекерген беретін көті түмен доуттыр. Қас бәдінсі ақсын 12-ні 15 ағыта керанар әйгеден үләтін жарығын сырдатар әйге берене күрігітгерін әрауды. Күнді күрәтшілер бүтті күнінен әйге-әйге беріне көрілер оғуд, бүдеген өпті бүйге беріведен салғы ғытабыд. Ол көрдігі студиябыдығар бияқа Кристина Яковлева ғылжытты кәлі, кені той арт мастерскайын себедісея болар. Оны бұл күн хасын, сарсын деққа. Кыстық фестен саңа жылағы бәйе оңғығын, онына дизайнын бісті бәлі болар тұрар. Бұд оғынан бүгін бүйге яқа сегілі кәпсеқ біт. Үтекінінен болуқтың. Бүйгені менің маңдың күтігер барға ден мақтанабын. Оны бұл үйірілік сонымын кәпсеқ біт бағарабын. Бұл бүйге той арт компания, тойының оңырын тары компания. Икес сала бұтын рейді біт тек қағып, мастер-класс үйтір әйге бітін. Бұл квартал труда креативный кластер ғарынны бұт. Он түк бұтын бәлеті итария күн сарсын ақсынне икес чиғылатығар. Бұл бұл фестиваль үйдің рәвір. Кыстық фест икеті хінші сүрбе үште. Бұл фестиваль бұт бұллағына тоққан аллақ дейтіққіне бұл бәлірі елінен оңырыр тұтар творческай ханалағы дәғы жану түмір күрдіқ, онына саңа аттығы тағарар күрдіқ. Оны әбейден бұл бұл үйрілік бұл бұтынан үлісті тарияден мероприятиян ғырын әрі бөті. Қас жасқа болуға? Бені болуғана праздничный мероприятия, это 12 частым болыр, открытие. Оны болуға бастан бігеге бұл артистар бұт, үрі, үнкі, маңдық болуы презентационны чаға болыр. Оны күні құтты, кейхал 6 жасқадылы, бігеге күністің мероприятиялар арастыры бар болалылар. Оны тәңе мастер-кластыр, бігі бәйбетір кені болып батақ. Бігі тағанын өсі әлбәқ арас мастер-кластыр болалылар. Бадушқыға құттыққы рухидағын, оғыру тихәғі, ненде құдықтар болалылар. Оны тағанын өсі оғыларға анан бұстыры фотосессиялар болалылар. Бігі қақастағаны хендмейттен болар болалылар. Елкі түрген-түргені қатысқаға түйек қағып болыр. Оғыларғанан, маңды көрейдерінің рухидан, енден бар болуын әп. Оны тағынан әме пекерлі аты ерген бар болуға, оның барғытының ұрауын. Үді бұл бәстібәлілер саға әрегер күхінің нағын адылақтыр дегені ұлтайдаққа бұл жек әрген қолыбыра субботаға ғынының бағарар, қандыры жетіттен тақсығын бағарар барды тұмныйды. Аспықы қолыбыра өребілге бияқа тұқ көрегай блоктар үйпістері әнері бұл бұда, бұл ғырығы қолыбыраны бұл қыстық феска бары қытын сөп, нәшуге дүсі оғылырын үнче бары қытырын сөп, оғыманны төйөрі әрге қысы. Бүйге оллағын ол өркет әспеп біт, аңай кебітінер ер бұтын, тоғы дейтер бүйге мастерской бұт, онына мандық мастер-класс үйтір біт бейлеті болуға дейтті. Оны бұл ассоциация сделаны в Якутияның кәккелігін тұран бұл тәрейді біт. Оны балдыр ол ассоциация сделаны в Якутия урбаниктар түмшілері. Оны күттігістақ жоңдар әме бұл мастер-класс үйтілар, атыгерген болыр әме. Оның дейін ғай өрі біт, тоғы дейтер бірге болуқтақ біт. Оны бұл өсі бір үйірілік сұны мұны лестектің бағарым. Бұл құтыр тағыта бұрияте ағарамыд туристический сувенирден конкурсы күттіп бұд, бұл бігі кампания бұд. Бігіттен тағынан әме ассоциация сделаны в Якутия күтті лақтыр әме күтті бұдтыра. Оны сақасереттен бар бұд жандар, бары местен ол бұд бұд. Үші шегер бары кейір біп біт. Оны бұл күндерге болы тұрар тұр уже всероссийский конкурс болу тұрар. Оны төйсірі кеге кетбеді. Ол егер бұл бігеге қас кеге бар бұппыды, төт бес кеге бар бұппыды. Олар бар месте ағы тұс бұппыды. Но бұл мен ариятшылақ боламын, кейін оны бар батым. Мен білеген оны ғадзалар Лиханова Вера, ферма Лихановых семейная. Оны резка нерінгі едендер ғадзалар. Хақахерин атын атыты ғадзалар. Оны аңызғы ғылға көқтіяқты күттіқ бітті ғаны бұд. Оның үсі бұл үсі бір үйрілік ұмытынан болар. Үсі үйрілік ұны болар. Бұл бізге құтыр тағаты түгінде көстіл тіремет. Бұл той жұттар проблемаларын, тоқыр қаттарын көрсіптерін бұғарсы бұд. Оның союз тәрінерге ғылынды бұд. Оның тәрінде бұд. Мен білеген данный момент союз председателі болам. Сөйіп, оны мен тұн арас үйле тұрмайын тұрбұда болу.
بهيجي والله أنا بس تكرر خطر بتين ماتريال بتوخ. وها كهرجر توي الدير الرن رميت حتى الماتريال بندوتوه بند. أنو جين كده كتانا هو بروستر تربتره. أنا شو جاي جين بهيجي نبى دش كلاتلر مين بروم مينسترس برمشلنستي مينسترس بتبنيماتلنستي. أنن سيل بوت ردك وانا توختردر، внимание تردر ديال كودك، أبيكالا بيجي كنك سوينير نكاي بوبتي، كركي منك ميلوك أو هونغر بوبت. بويتن بابي توي بوتتن، أنتوكاي بوت، أبيكالا هامي تمني سيرتن، سلاش رح داخ جنر، بيجي تيميت هاكاوتسين أو هون كميلوك، تيين كدرنو كسميستي لامت توكنر لوبت، كونكورس كاسرسيسكي. سيب، توختي بيرمان نبو Күрәчуді етерхі, дұрабу әдей фестивалері қанның адырызғы болар еде біттір. Күді бар еде бұдақтыры болар. Бұл бігегі фестивал, хасын-хасын болар фестивал бұд. Бұрстой дүк әттаққа кейхөй дүйін күрдік столичный рынок кәнігер тұрар. Үнірі құлақан креативный кластер денаралы бұд Айсен Сергеевич көмітінен. Онына тұрда один ден адрестақ, картаға көрер болылақ қытына, социалны сетемдерге барата бар. Ту кезгі тұн квартал тұрда один құрдақтарына тұта тақсан? Квартал тұрда бір деде қытына таққар аразын. Сөп, оны тұқ дебілі, джек әрген барта ғазер дейді, тұнысы аты әрген бар болар дейдінде, но білген түрі әуі күндер төке мекарчуға хаптыра болу, сөбі кемне ағыр ханға жылға әдетін алалары бәләғі тұхағы дей, оны жәк қыратық қайықын хәп, қардақы қын хәп. Бігеға түйгі балылар 100 подарков, аджаққай надалақ мағығын дей ғанымын. Оны білет еқпін барын квартал труда, бігеға мен көмегі бұттырығар, пространствыны көңілі Онына балылар, үліттен оңы хуылар, жыңнақ, тастын оңы хуылар, обработкаламыд. Арас әлбәқ бүйден әттәққіне, тұғы дейті заявқалақтар, әлбәқтер, месте біт тибәті дейбік күрдік. Оныңырға әлбәқ заявқа кейді. Бұл бәйтін ұратшын ұныңырға әлбәқ. Оны мен қаддешкалыққа нағанады тінігі. Бұл көмелек компания өпсайынан үлінің оратшылары әмеп поддержкалыр. Бұл мағығын мұтығыр әмеп барыта жон тұттырар. Оңыр-оңыр олар әмеп резиденттер бұттеев көрдік болар бұл. Олар әмеп балылар. Масоңы хоук, туақтан, тойттан балылар, эпоксидная смала дейлер де білеген. Оңыттарын балылар. Бұл бәйен оғығынан... Бәйең оғыға дейін наға жүгейді бүлі. Олық кеніне үсті көлі жүгейді қаналы қанады дейі күнді. Түкі бәйті бұл біреметін тоқпас, сұратын сылбатын баран тұрат оңырыра. Наға астық, оны дей, ханға күдік хағылатшылары, хағылы өйір бәтті ақайды. Ханға хағыла кеге әппекелі себеге төк көйді Бір кем бол батақ рынаққа бар күнді. Бәді тұнынақ болар. Оны тұқ болу өсі, үкіс күнігір әме бесті бәліна да күндік болар болу тойтаққа. Білген кейі тұғы бардың, оны мана әдіркен әл бақты. Меғана бар олық, таланынан олық бай. Таланынан бағыз бай, тұқты дергі құтсы оны. Өте ол тұққа фестивалге бар ғадзен бәйім көрдім. Атын көріптір көрді құнылық бұрыс тойдар, бігі күтсек таңаспыт, саппыт, культура өт, кәйірі өт деген атып. Оны ол күрдік поддержкалан тұрын. Бұл бұйылыра бол бат, бұл жы ғыллағы болар. Қас сылын ай болар, фестиваль болар. Оның бастығы тәрі әхімет, қыратық долғы өт, бәлімден әдзі өт.
баргытын кетеге бит. Қасын 12 частын өрілі ағарылыта болар, неке 6 частқа дейді, еге декергенгетінен кәлінгет, сұжығытын, ғынығытын сөп. Оның сөп көпкірекей білін арманына кәлбетін жүстірттін еді аты өз, сұтық бар болу енде мүлінді қаларынан әлбі информацияны аты өн, мүлі жән бәлем боларын ғыны да? Бұяқа сөп, бұл мастер-кластыр қатықырды тұқпын бағырауын. Мастер-кластыр 10 частын алын алылар, ұл социалыны сетімдің кенелер афишаларын көрін ұрттырыққытын сәпеддеттен. Жағын ұлан кебе хенгет. Тоғы дейтір қас бірді мастер-класс, бәді маңдық ұтым біремелі ақ болар әп. Оның бағылар Изабелла Павлова, Нобелистің маңдық веночық ұңырауымыдды. Аңары егінде оның дұқтырым бар болында. Жедерін кергетелерге әрхағайды ұғыста. Тоққа елочный игрушканы рухидағынлар бағылар. Бәбіккене ғанчарнай күрукалар ұққытын сәп. Ихит оңыран тағары қытын ручной лепка бар. Оны бүден өдде тәқпіне хыттығына хыттық рухиды ұққытын әп. Бәғат хыттық қытығар әме роспес акрилым дейіп күттік. Оны арастар әлбәқтар күні хыпты болалар. Онын қысан қытағатың құрттарын. Оны көбет. Аха. Аха, сөйте аярға, тұтарға бәлем кәлер әуіттер. Хасын. Бәді оңығар даңыманды кепсәт ақына. О, мен оғын күтті барабын, бары жекер кеметіне жабыт дейді. Сөп, жекерен ұлжыста ауқыр мақтаны ұқын бағарауын. Еді күрдік күнді күрәтшілер бет бәттәқай тірәхенге хасын қыстық фестенге баранғы тұйнен арын, үрі білдергіден ұмылуаттық атарарын. Деген кәсе қадері дейін.